hayi oko sawudilithana nee-pictures zikaZodwa ngezifowunini sasanozisendela uZodwa wabantu bantu onganxilanga le wey inxilo siyilapha egazini amadoda kuma sendaba njalo sanozisendela ipicture kaZodwa wabantu onganxibanga nizawusigqithisa nizawulahlisa abakwi-relationship nabangekho kuza nizabalahlisa kamokwafeni babo I mean niza kuzimeza umntu akusendela ipicture kaZodwa wanganxibanga usemsebenzini the next thing ngoku imanage ibigqitha sisebenzisa itablet uthi kwavula le picture uqonda inoba ipicture mate yakhe lo mjita kwawuvulayo nguZodwa akanxibanga njani imanage ibidlula and then imanage ayizicinga ubukele iphone because uZodwa yiphone isithetha uZodwa akada you know what I mean but iphone you know what I mean akanxibi uveza into zakhe in public that's pornography niyazisendele zona umntu akutheke kuFacebook abenesibinzo kuthiwa Facebook sinoo-olidi bethu kuFacebook sinabantu abangazicingiyo ezi zinto ngathi the next thing ndithekiwe phaa kuthiwa mna ndibhizi ngoZodwa wabantu namangqinayo kaloku awunditheka uFacebook uthi mna namangqinam besibhizi ngoZodwa wabantu onganxibanga andikho bhizi ngoZodwa wabantu onganxibanga ndimfuna efowunini yam ndimfuna uFacebook wam ndawubhlokhe apho siyakhona siyembhlokha nini because anibhadlanga uZodwa wabantu sena-intanethi siyaziyela kwi-intanethi xa ndifuna ii-pictures zikaZodwa wabantu anganxibanga uzovele ndiye kwi-intanethi andimgqibi nomgqiba ndibhala atsho uGoogle Zodwa wabantu onganxibanga abuye nee-picture futhi come on guys sinazo nee-videos zikaZodwa wabantu kwi-intanethi umntu okazifunayo uzaziyela kwi-intanethi azidawunlowudele xa ezifuna sanozisendela ezi zinto azizinidi okay mhlawumbi siyazinida emaxesheni but asizinidi oko sanozisendela ii-pictures zikaZodwa abantu onganxibanga